Уӕ зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. 470 милуан сомӕй фылдӕр амалхъомады райрӕзтӕн ӕртӕ азы дӕргъы ӕдӕппӕтӕй ӕххуыс райстой 13 проекты. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цӕуынц, уый цӕуы бӕрӕггонд бӕстонӕй, фарстайыл ӕрныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Сывӕллӕттӕ тынг цӕттӕ сты англисаг ӕвзагмӕ ӕмӕ сӕ куыст дӕр хорз кӕй рауайдзӕн, уый мӕ уырны. Республикӕйы скъоладзаутӕ абон сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй. Хӕслӕвӕрдтӕ баххӕст кодтой 611 фарӕстӕм къласоны. Фидӕны раззагдӕр технологитӕ медицинӕйы къабазы Цӕгат Ирыстоны байгом кодтой регенеративон медицинӕйы ӕхсӕнады хайад. Цавӕр иртӕстытӕ кӕнынц ӕмӕ цы пайда сты, уый тыххӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло паддзахадон хӕрзиуджыты радта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты йе фсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы хъӕбатырты бинонтӕн. Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ лӕгдзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй ӕфсӕддонтӕ сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты лӕгдзинады ордентӕй. Регионы разамонӕг сӕ бинонтӕн ракодта тӕфӕрфӕс ӕмӕ загъта, республикӕ сын дарддӕр дӕр алывӕрсыг ӕххуыс кӕй кӕндзӕн, уый. Хъайтарты нӕмттӕ та рох никуы уыдзысты. Ӕндӕр темӕтӕм Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ӕвзӕгты тыххӕй республикон закъоныл куысты фӕдыл ныхас кодтой регионы разамонӕг Сергей Меняйло, спикер Тускъаты Таймураз ӕмӕ Аланты Ныхасы сӕрдар Фриаты Хъазыбег. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл бакусын у хицауады фыццаградон хӕс. Сӕрмагонд закъон сфидар кӕныныл ныхас цыд ирон адӕмы съезды. Ӕхсӕнадӕн ахсджиаг кӕй у, уый бӕрӕг у, цы бирӕ курдиӕттӕ исын, уымӕй, загъта Сергей Меняйло. Фарстайыл хъӕуы къӕпхӕнгай бакусын, ногӕй ӕркӕсын скъолаты мадӕлон ӕвзаджы курсытӕм, ахуырадон чингуыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Ныртӕккӕ ӕвзаг бахъахъхъӕныны фӕдыл активон архайд цӕуы, фӕлӕ закъон хъӕуы, уый фӕнысан кӕндзӕн рӕзты ӕууӕлтӕ ӕмӕ нысантӕ. Ахсджиаг у бамбарын, дӕсгай азты закъоны райрӕзтыл куыст кӕронмӕ цӕуылнӕ бахӕццӕ, уый. Уымӕй уӕлдай ма Сергей Меняйло Тускъаты Таймуразӕн бабар кодта фарстайыл фӕдыл куыстмӕ раздахын ӕхсӕнады экспертты ӕргом. Цӕгат Ирыстоны промышленности фонд ӕртӕ азмӕ амалхъом адӕмӕн рахай кодта 470 милуан сомӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ ӕххуыс райстой 13 проекты. Паддзахадон цӕстдарды фӕрцы фӕзынд 250 ног куысты бынаты. Нысангонд ӕрцыд цалдӕр домӕны. Кусӕндон хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа республикӕйы, цӕмӕй хъалонтӕ ӕмӕ технологитӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуой. Специалисттӕ цыппар мӕймӕ иу хатт бӕрӕг кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цӕуынц, уый. Премьер Дзанайты Барис бабар кодта дарддӕр дӕр ацы фӕткмӕ гӕсгӕ архайын, пайда кӕнын ӕппӕт федералон ӕмӕ регионалон ӕххуысы фӕрӕзтӕй. Уымӕй уӕлдай фонд хъӕуы парахат кӕнын. Самое главное, чтобы мы работали конструктивно, совместно, ну и решали общую задачу. В данном случае мы развиваем промышленный сектор, поэтому все направления должны функционировать. Нам важны рабочие места, нам нужно отчисление в бюджет, нам нужна конструкция правильная, которая будет направлена на развитие республики. Монополиты ныхмӕ федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны управленийы бӕрӕг кӕны дзулфыцӕг ӕмӕ дзулуӕйгӕнӕг фондз егъау куыстуаты. Бӕстон ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ специалисттӕ раиртасдзысты адӕмон базарады куыстуӕттӕй раззагдӕр бынӕттӕ чи ахсы ӕмӕ сӕ кӕронбӕттӕн ӕргъты бӕрц цас раст у, уый. По поручению Центрального аппарата Федеральной антимонопольной службы эти проверки проводятся по всем регионам. То есть на каком этапе хлеб приобретает добавочную стоимость на оптовом, на розничном и так далее. Если мы выявим злоупотребление доминирующим положением или антиконкурентный сговор между производителями, то это оборотные штрафы в размере 5-6% от выручки за предыдущий период. Ну, в абсолютных цифрах это большие суммы. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон парламенты фӕндзӕм ӕмбырды ӕвзӕрстытӕ ацӕудзысты ӕртындӕсӕмӕй фынддӕсӕм июньмӕ. Йе сконды дыууӕ азмӕ уыдзӕн 35 адӕймаджы. Кандидат суӕвын сӕ бон у ӕстдӕсӕй 35 азы онг гражданинтӕн. Уый тыххӕй ӕртынӕм маймӕ ӕвзарӕн къамисы адрисмӕ арвитын хъӕуы курдиат ӕмӕ ӕмбӕлгӕ документтӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм, ныртӕккӕйы депутаттӕ алы къабӕзты бакуыстой дӕсгай проектты райрӕзтыл. Сӕ фылдӕр архайынц ӕхсӕнадон-политикон царды. Фӕсивӕдон парламент иртасы рӕзгӕ фӕлтӕры интерестӕ ӕмӕ фарстатӕ, ӕххуыс кӕны хицауады уӕнгтимӕ комкоммӕ бастдзинад рацаразын. Также молодым ребятам удалось выйти на работу. Сегодня они занимают места на государственной службе, также работают в администрациях местных муниципалитетов, министерства, ведомства. Помимо этого у ребят была выстроена такая очень хорошая и плотная взаимодействие с молодежными парламентами других субъектов. Ребята у нас входят в состав молодежного парламента при Государственной Думе. 77 000 адӕймагӕй фылдӕр онлайн хуызы схъӕлӕс кодтой ӕхсӕнадон фӕзуӕттӕ аив кӕныны фӕдыл. Фылдӕр ӕвзӕрстытӕм се ргом аздӕхтой Кировы районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Хыгъды ис 77 объекты, уыдонӕй 33 сног кӕндзысты фидӕн аз национ проект Цардӕн инфраструктурӕйы фӕлгӕты. Хъӕлӕс раттыны фадат ма цӕрджытӕн ис 12 июны онг. Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн ӕххӕстгонд ӕрцыд федералон программӕты бӕрӕггӕнӕн 73 000 адӕймаджы. Ӕппӕт бӕстӕйы дӕр сӕ хъӕлӕсты радтой 9 милуан адӕймаджы. Ӕвзӕрстыты бацархайӕн ис сайт за стъӕлф город среда стъӕлф госуслуги стъӕлф руйы. Ахӕм хуызы фӕзуӕттӕм базилӕн ис ныр цыппӕрӕм аз. Первый год нам установили целевой показатель порядка 30 тысяч граждан, которые будут вовлечены. Мы этот показатель перевыполнили. Более того, на следующий год нам установили порядка 50 тысяч голосов. Также население активно участвовало в голосовании. Ну и, соответственно, нам ежегодно повышали этот, тот самый KPI. Это говорит о том, что люди активно вовлечены в этот процесс. Нырыккон фармацийы фарстатӕ ӕмӕ фидӕнмӕ нысантыл ныхас цыд ӕппӕтуӕрӕсеон наукон конференцийы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы. Уӕрӕсейы алы регионтӕй дзы архайдтой дӕсгай эксперттӕ. Уыдон рӕгъмӕ рахастой докладтӕ ӕмӕ презентацитӕ, радзырдтой ног практикӕтӕ ӕмӕ фӕзилӕнты тыххӕй. Видеобастдзинады фӕрцы дзы архайдтой ӕппӕтадӕмон лектортӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы къабазы специалисттӕ алкӕддӕр хъӕугӕ уыдзысты. Уый тыххӕй хъӕуы ахуырады райрӕзтыл кусын. Афтекты разамонджытӕ ныхас кодтой студенттимӕ, радзырдтой сӕ куысты хатдзӕгты тыххӕй ӕмӕ фӕнысан кодтой ног пълӕнттӕ. Мадзал сбастой фармацевты бонимӕ, цы ног зонындзинӕдтӕ базыдтой, уыдон пайда уыдысты сыхаг дисциплинӕты дохтыртӕн дӕр. Очень важно проводить. Ӕрвылаз ахӕм мадзӕлттӕ аразын ахсджиаг у, ахадгӕ уыдзӕн наукӕ, практикӕ ӕмӕ ахуырады ӕмархайдӕн, цӕмӕй ӕххуыс уой сӕ гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн, ног кӕндзысты программӕтӕ ӕмӕ ахуырады системӕ. Ахуырады фарстаты фӕдыл конференци арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайджыты адих кодтой цыппар къордыл: ныййарджытӕ, педагогтӕ, разамонджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы ис лыггӕнинаг фарстатӕ райхалын. Райрӕзты стратеги ӕнцой кӕны нырыккон домӕнтыл: фӕллойадон, демографион фарстатӕ, идеологи, нымӕцон хуызы домӕнтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мадзӕлтты пълан цӕттӕ кӕнынц 2026-ӕмӕй 2040-ӕм азмӕ. Ныртӕккӕ у иумӕйаг хӕс ахуырады къабаз, фӕсивӕдон политикӕ, ӕхсӕнадон институттӕ ӕмӕ бӕстӕйы регионтӕн. Фӕнысан кӕндзыстӕм, ацы куыст ӕххӕст кӕнынц Уӕрӕсейы президент Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Это уже вторая стратегическая сессия. Стратегион сесси ныр дыккаг хатт арӕзт цӕуы, фыццаг ацыд январы. Уым педагогон ӕхсӕнад ӕмӕ паддзахад иумӕ рахастой уынаффӕтӕ. Бӕстон ӕркастыстӕм стратегийы хъӕппӕристӕм. Абон архайӕм бӕлвырддӕр, нысан кӕнӕм ахуырады къабазы райрӕзтӕн ӕххуыс цы мадзӕлттӕ сты, уыдон. Ахсджиаг цау Уӕрӕсейы наукӕты академийы наукон центры лабораторийы кусы регенеративон медицинӕйы хайад. Ныридӕгӕн дзы иртасынц адӕймаджы чырӕгтӕ алыхуызон уавӕрты. Биотехнологиты райрӕзтӕн тагъдад байгом кӕндзӕн стыр гӕнӕнтӕ. Ахуыртӕ, ӕппӕтадӕмон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Лабораторийы кусджытӕ лӕмбынӕг кӕсынц цымыдисаг архайдмӕ. Адӕймаджы буары алы хуызты чырӕгтӕй фылдӕр рауайы сойы чырӕгтӕ, адипарциттӕ. Ахорӕнтӕ ӕмӕ микроскопы ӕххуысӕй фенӕн ис, эксперимент куыд ахадгӕ рауад, уый. Чырӕгтӕй ӕвзӕр кӕцытӕ сахуырстысты, уыдон банымайӕн ис мардыл. Здесь мы видим, что вот ядра зеленые прокрашены, значит, здесь в данном случае это нормальные клетки. Если же клетка не имеет такой зеленой окраски, а больше такую оранжевую, значит, это уже погибшая клетка, и она больше прокрасилась пропидием йодида. Ӕфсисджын буаргъӕдтӕ цалдӕр бонмӕ иу хатт баивынц. Чырӕгтӕ хъуамӕ ӕппыныдзух уой хӕрзвадат уавӕрты. Тӕнгъӕд йе скондмӕ гӕсгӕ хӕстӕг лӕууы адӕймаджы тугмӕ. Арӕзт у инсулин, антибиотик, витаминтӕ, урсӕгты хӕццӕйӕ, углеводтӕ, липидтӕй. Ахӕм фӕрӕз ӕххуыс у чырӕгтӕ сног кӕныны архайдӕн. Ныртӕккӕ ме мкусӕгӕн йӕ архайды ахсджиаг къӕпхӕн у, уый тыххӕй йӕ къуылымпы кӕнын нӕ хъӕуы. Цы кусы, зӕгъгӕ мӕ куы бафӕрсат, уӕд уал фыццаг сыгъдӕг кӕны чырӕгтӕ. Дарддӕры архайд та уыдзӕн адӕймаджы буары алыхуызты чырӕгтӕй фылдӕр сойы чырӕгты рауайын кӕнын. Ахӕм иртӕстытӕ медицинӕйы хизын кӕнынц ног ӕмвӕзадмӕ. Сӕ фӕрцы раздӕр уӕззау низтӕ фесафынӕн ссарынц ног фӕрӕзтӕ. Суанг ма цӕфтӕ дӕр тагъддӕр дзӕбӕх кӕндзысты. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ гӕнӕнтӕй фӕсарӕнты рагӕй пайда кӕнынц. Уӕрӕсейы та сты нырма фӕлварӕны хуызы. Бӕстӕйы снысан кодтой регенеративон медицинӕйы ӕхсӕнад. Цӕгат Ирыстоны дӕр регионалон хайад байгом кодтой. Общество регенеративной медицины позволит нам участвовать в такой официальной части законодательных проработки законодательной базы работы данного типа лабораторий и внедрение всего нового, всех новых достижений уже в клиническую практику. Чырӕгты биотехнологиты райрӕзты платформӕ сараздзӕн. Нӕ специалисттӕн фадат фӕзындзӕн федералон специалисттимӕ ӕмгуыст кӕнын ӕмӕ ӕнӕмӕнг фылдӕр кӕндзӕн сӕ фӕлтӕрддзинад дӕр. Регенеративон медицинӕйы ӕхсӕнад ӕрбангом кодта 13 регионы Мӕскуыйы, Петербургы, Белгороды, Калининграды облӕсты ӕмӕ Стъараполы крайы раззагдӕр лабораторитӕ ӕмӕ институттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Кокойты Илитӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕйраг паддзахадон фӕлварӕн дӕттыны рӕстӕг райдыдта республикӕйы 611 фарӕстӕм къласоны хӕслӕвӕрдтӕ баххӕст кодтой фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй. Фылдӕр равзӕрстой англисаг. Арӕзт у дыууӕ хайӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕлварӕн дӕттыны пункттӕ байгом кодтой иуӕндӕсӕм, дыууынӕстӕм, 44-ӕм, 45-ӕм, 47-ӕм скъолаты ӕмӕ гимназ «Диалог-ы». Уым рагагъоммӕ сӕвӕрдтой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Абон кусӕм иуӕндӕсӕм скъолайы. Экзамен цӕуы англисаг ӕвзагӕй. Архайы дзы 105 ахуырдзауӕй фылдӕр. Куыд федтон, афтӕмӕй се ппӕт дӕр абон ӕрбацыдысты зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй, худгӕйӕ ӕмӕ мын уый тынг ӕхсызгон у. Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ тынг цӕттӕ сты англисаг ӕвзагмӕ ӕмӕ сӕ куыст дӕр хорз кӕй рауайдзӕн, уый мӕ уырны. Дронтӕн разамынд дӕттын, сахуыр уӕвын ӕмӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ бӕлвырд базонын. Ахӕм гӕнӕнтӕ Цыкола ӕртыккӕгӕм скъолайы фӕзынд ӕрӕджы, фӕлӕ профилон къласы ныридӕгӕн бирӕ сывӕллӕттӕ архайы. Скъоладзаутӕ нырыккон техникӕйы лыстӕгдзинӕдтӕ ахуыр кӕнынц фӕлтӕрдджын разамонджытимӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дрон тӕхӕн фӕзуаты ӕппӕт цӕлхдурты сӕрты дӕр ахызт. Трассӕ у ӕнцонвадат, фӕлӕ аппаратӕй архайын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Хъӕуы тренировкӕ кӕнын. Хъаирты Артем иу рӕдыд дӕр не руагъта. Лӕппу ахуыртӕ нӕ цух кӕны, ӕппыныдзух йӕхиуыл кусы. Ӕз райдӕдтон сентябри уроктӕмӕ цӕун. Сначала мин уотӕ дзӕбӕх нӕ уадӕй, фал та более-менее дзӕбӕхдӕр райдӕдтон ахур кӕнун. Уже еу ӕртӕ мӕйи раздӕр райдӕдтон симуляторбӕл тӕхун, удта райдӕдтон беспилотниктӕбӕл ӕма мӕнӕ дзӕбӕх тӕхун. Ахӕм ӕнтыстдзинады 90% аразгӕ у сӕрмагонд программӕйыл архайын зонынӕй. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕд педагогы цӕстдарды бын ӕмбырд кӕнынц дронтӕ. Ес нӕмӕ нур ӕмбурдгонд ӕртӕ комплекти дронтӕ. Идарддӕр дӕр сӕ ӕмбурд кӕнӕн нӕуӕг сувӕллӕнттӕ нӕмӕ ка ӕрбацӕуй, ка нӕма адтӕй, ка нӕма фӕййидта, куд ӕмбурд кӕнунцӕ, куд сӕ программировать кӕнунцӕ, уони ка нӕма фӕййидта, ечи сувӕллӕнттӕн нӕуӕг комплекттӕ ӕрбахӕссӕн, еумӕйагӕй сӕ исӕбадун кӕнӕн, ма син ес сӕмӕ инструкци, ечи инструкцибӕл ӕмбурд кӕнун райдайунцӕ, ести син ку нӕ фӕууай, удта сӕмӕ мах дӕр фӕккӕсӕн, ба син лӕдӕрун кӕнӕн, куд кӕнгӕй, чи гӕнгӕй, ма идарддӕр дӕр сӕхуӕдтӕ ӕмбурд кӕнунцӕ. Кълӕстӕ ифтонггонд сты ӕппӕт хъӕугӕ техникӕйӕ чысыл ӕмӕ егъау тӕхӕн зонӕтӕ, теоретикон ӕмӕ практикон ахуыртӕн кабинет. Зӕрдӕмӕ цӕуй, ес нӕмӕ уӕхӕн сувӕллӕнттӕ ка узӕртӕмӕ ӕцӕг дронтӕбӕл тӕхунцӕ, хъӕбӕр хуарзджын уайуй, нӕ бон ӕй хъӕбӕр федеральный уровени рахӕснӕ кӕнун уже иннӕ регионти хӕццӕ дӕр. Ӕнӕпилотон авиацион системӕты кълас Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы байгом кодтой фарон сентябры. Ам архайынц хистӕркъласонтӕ, астӕуккаг ӕмӕ райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Нӕ бон син чи ӕй, уой син дӕттӕн. Кӕми син чи нӕ уайуй, уоми сӕмӕ нӕ усхъӕ дарӕн, цӕмӕй син уайа. Хъӕбӕр устурзӕрдӕ ӕрбацӕунцӕ. Бонмӕ кълас ахӕссы 40 сывӕллоныл. Къабазӕн тысджынӕй рӕзы бӕстӕйы педагогтӕм ахуырдзаутӕ фӕнд кӕнынц регионалон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркастыты архайын. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ. Рухстауджытӕ ахӕм сӕргондимӕ куклаты равдыст байгом Ногиры культурӕйы хӕдзары. Йӕ автор ӕрыгон нывгӕнӕг Хъороты Мӕдинӕт. Экспозицийы ӕдӕппӕтӕй фенӕн ис 16 гыкъынайы сты зынгонд адӕмы сурӕттӕм гӕсгӕ конд. Се хсӕн, зӕгъӕм, Николай Гоголь, Марина Цветаева, Къомайты Руслан, Абайты Васо, Бӕрӕг сӕ дары Хетӕгкаты Къостайы фӕлгонц, авторӕй арӕзта афӕдзырдӕг. Уӕвгӕ та куклатӕ сты ӕлыгӕй конд. Сӕ гуыр, къӕхтӕ ӕмӕ къухтӕ та синтепон ӕмӕ телӕй. Уый сӕ цӕмӕй змӕлын кӕнӕн дӕр уа. Равдыст цӕудзӕн ӕртӕ боны кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты нывгӕнӕджы хиуӕттӕ, хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Хъороты Мӕдинӕ та цы сфӕлдыстады йӕхи фӕлвары ӕртӕ азмӕ ввахс. Безумно нравится. Тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ацы архайд, дӕтты мын сабырдзинад, хӕссы мын ӕнцойдзинад, мӕ миддуне мын хъӕздыг кӕны, мӕ хъуыдытӕ цыма хуыздӕр фембарын, афтӕ. Ныв кӕнын уый йӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн диссаджы дӕсныйад у, Хуыцауӕй лӕвӕрд. Мӕ кӕд хӕдахуыр нывгӕнӕг у, уӕддӕр ын дуне диссӕгтӕ ӕнтысы. Ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ма йын ноджы бирӕ хуыздӕр хабӕрттӕ бантыса. Естӕй ма нӕ равдыст у мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕн дӕр фӕзминаг хабар. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 80 азы кадӕн Уӕлахиз зарядкӕ ацыд Цӕгат Ирыстоны. Сӕрибардзинады фӕз архайдтой 300 адӕймагӕй фылдӕр скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдон. Ӕлбегаты Руслан, Рӕмонты Сослан, Бекъойты Азӕмӕт, Мӕргъиты Георги ӕмӕ ӕндӕр номдзыд спортсментӕ раргом кодтой сӕ архайды сусӕгдзинӕдтӕ, классикон цӕфтӕ ӕмӕ радзырдтой, ӕнӕниз цардыуаг ӕххӕст кӕнын ахсджиаг кӕй у. Это очень важное мероприятие. Почему? Потому что оно покажет спортсменам, детям, точнее, то, что спортсмены были такие же дети, как и они, и все у них может получиться. И большое спасибо всем нашим олимпийским чемпионам Сослану Рамонову, Руслану Албегову, всей-всей нашей элите спорта, так сказать, что они нашли время в такое пасмурное утро. И большое спасибо всем нашим деткам, что, несмотря на холод, пришли и проводят с нами зарядку. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ. Изӕры фараст сахатыл стауын зӕгъын хӕрзизӕр.